Erinnamik tusaasatsinnik taalliortoq erinniortorlu Danmarkimi ukiorpassuanngortuni najugaqartoq Asiamiu Carsten Siegstad aallakaatitani marluusuni oqaluasaartipparput. Uanili aallakaatitassiami sammissallutigu Carstenip meeraanilikkersaarnera kiisalu erinarsornermik taalliornermillu soqutiginnilersimanera. Naggatigeqatigiissaarnik misilikkusuttarsimavara nalunnginnakku kalaallisut taamanna suliniarneq piuminaatsuusoq. Taavalu uanga saniatigut ila oqarluttuullunga kalaallisut. Taava tassani imaattoq sorsunnarsimavoq oqaatsit eqqortut nassaarinissaat. Carsten Siegstad ukiuni 22-ni timmisartumi inuttatut sulivoq. Danmarkimilu peqatigiiffinni suliaqartuulluni ilaatigut Kalaallit Illuutaani Københavnimiittumi siulersuisuni ilaasortaalluni. Taamatullu erinarsoqatigiinni aavaani siulersuisuniilluni ilaalu ilanngullugit. Ilaatigut aamma ilisimaneqaatigaa Tivolimi kalaallit naapinnerini saqqummiisartuunini. Carsten aperaara qanga inunngornersoq. 1969-imi inunngorpunga Aasianni. Taamanikkut anaanaga inuusuttuarannguulluni meerartaarivaanga. Oqartarpunga immaqa tungernut tuttussaagaluarlunga anaanama iluanut pisimavunga. Pilersaarutaanngilluinnaqqissaartumik. Kingusinnerujussuakkut allassimasaa atuarpakka toqoreersoq. Assut aliasuutigisorujuusimallugu meerartaarnissani aamma paasikuttoorsinnaavara una 17-inik 18-ininngornerni ukioqarluni naartulersimagami. Kisianni soorunalimi kingusinnerusukkut ajunngitsumik tassa peroriartortippaanga meeraavunga arnarpassuit akornanni aanaga Katta, tassa aanaqqiusami taama taasarpara, ajaakka marluk. Aasiannilu sannerummi ilaquttarpassuagut akornanni meeraanera nuannersumik ingerlasimalluni. Tassa taanna Carsteni aallarteqqaarfia. Carsten maani tassa Aasianni peroriartornini ima oqaluttuaraa. Tassa toqqissisimasumik peroriartorpunga imannak nuanniittunik takusaqarneq ajorpunga. Aneertaqaagut taamanikkummi allamik suliaqanngilagut aneernersuaq, pinnguarnersuaq affarlugullu pinnguaqatigiinnersuit uangalu aamma, kisianni aamma kisimiillaqqittorujuuvunga kisima uannut aliikkusersorlugu. Ukua ilaqutakka tamarmik sulisorsuugamik, atuareernerma kingorna imannak fritidshjemmikujuit tamakkua suli atuuppallaartorsuunnginnerata nalaani. Taamaattumik kiseqqa taama pinnguakuttoorsinnaavunga taamanikkut. Meeraagavit suut pinnguatigisarpit? Legot, taavalu inuaqqat taamani taasarpakka makkua, immaqa meeqqat minnerusut pinnguarisinnaasaat, biileeqqat, illuaqqat, sukujupparujuit nammineq illoqarfiliortuusaarlunga pinnguartaqaanga Legorlunga aamma. Silami pinngortitaq tassa maralluit, ujaqqat, naasut. Aamma aataqqeara saffiujugami, taamanikkut Aasiannut sorsunnersuup nalaani timmisartoq nunnillarmat aallernikuuvoq imaattumik, saviminersuarmi timmisartuminngaanniit. Tassa ukiut arlallit Aasiannut saviminernik tikittoqarsinnikuunnginnami taamanikkut. Taava tassa aajukua vasku ila aallernikuuvoq. Taakkulu suluusarsuit imaluunniit timmisartumi atortorissaarussuit taamanikkut pinnguarisarlutigit tipperluta tassa aanakkuma eqqaani. Taakku kingornunikuuagut, anaanakkukka ajaakkukka meeraalluta taama pinnguarisarnikuugamikkit. Carsten Tivolimi saqqummiisartutut aaqqissuissutullu ukiuni kingullerni 12-uni suliaqarpoq. Taamatullu nerersuartoqartillugu aliikkusersuisoqartillugulu akunniliisartuulluni. Tassa inuppassuit saallugit sassartarluni. Taamaakkaluartoq imminut ima ilisaritippoq. Tassa ittuutoorujussuuvunga, matoqqasorujuk. utaqqisinnaanngitsoq, kisiannili ilaatigut naalliunnartorujummik utaqqillaqqittorujuk. Tassa tålmodighed immaqa taanna taamani nutsersinnaavoq. Nutaarsiassanik ujartuillaqqittorujuuvunga, allanertaalaanik nutaarsiassaasinnaasunik, soorlu taalliornerit, imaluunniit aavaat tungaatigut qanoq iliortarnerit nutaajunerulaarsinnaasut, atorneqarpallaartorsuunngitsut tamakkua ujartorlugit pisarpakka, så nysgerrig, taavalu pigerusutaq immaqa pisinnaarpianngisaq naalliulluni pigerusullugu pigilersinnaaneq. Immaqa taamani inupparujuni nalugunanngilaa suna eqqarsaatigigiga. Carstenip anaanani ataatassanilu Aasianniit Danmarkimut 1981-imi nooqatigai. Tassa taamanikkut 81-imi anaanaga, tassa mor, anaanagaana uanga taasarnera taanna ima paatsiverunniarparput kisianni ippigisariga morimik meeraagallarattali taasaratsigu. Tassa aappartaarami qallunaamik parnaarussami sulisoq. Taava ilaquttani ornikusullugit tassa nooqataavunga. Aallaqqaammut nuanniittorujuuvoq nooqataaniarluni, uanga Aasianniikkusunnerusimagaluarpunga. Aamma immaqa pissutsit aggersut nutaat annilaangallugillu ersigisimagakkit. Kisianni kingusinnerusukkut tassa qujasarpunga Aalborgimut taamanikkut nuullaratta, atuarnerit tamakkua eqqarsaatigissagaanni inuusuttuaraanerit, periarfissat soorlu immaqa Aasianninngaanniit oqaannaraanni amerlanerusut taamanikkut aamma. Kisianni Aasianni angerlarsertaqaanga ukiut siulliit arlallit. Naak angerlarsertarsimagaluarluni Danmarkimi najugaqarneq Carstenip sungiutipallassimavaa. Immaqa taama meeraasaalluni tassami suli inuusuttuaqqatut, inuusuttuaraananga suli meeraavunga taamanikkut, immaqa piuminarnerusimassooq kingumut eqqarsaatigilerukku inersimasunngorluni nammineq suna tamaat suliariniaraanni immaqa ajornartorsiutit amerlanerussapput. Kisianni tassa suna tamarmi uannut aaqqissorneqaramik atuarfiit aamma taamanikkut erinarsorneq soqutigilereernikuullugu, Nørre Tranæs Kirke, tassunga erinarsortalerpunga atuarnermut saniatigut. Taamaasillunga aamma inuit allat naapittalerpakka tassani. Nuannertorujummik ukiut pingasut tassani erinarsortartuuvunga soraarsitaanissamut tungaanut taamanna oqartarpunga tassami, taava inuit oqartarput, sungavit, taava tassa nipera qatittoriartorunnaarmat, una ineriartornera unitsittorakku tassami taamanikkut aqqataatatut erinarsortartuugama. Taava taamaasillunga organisti soraarsippaanga nipera pingaartillugu soorunalimi. Kalaallit oqaasii ulluinnarni atugaralugit qallunaatut oqalulerneq unammillernarsimavoq. Aallaqqaammut tassa qallunaatut ilikkarniarneq taanna sapernutitsisorujuunikuuvoq uannut. Immaqa taannartaa pinerullugu kalaallisut oqalunnissaq taanna suli eqqaamavara, tassami ullumimut tikillugu qujasarpunga imannak pikkoriffigisorsuunngikkaluarlugu kisianni inuit paasisinnaasaannik oqalunniarsarisarpunga neriullungalu aamma ajuallattoqassanngitsoq arlaatigut kukkullugu oqariataartaraluaruma. Kisianni tassa taamanikkut qallunaatut ilinniarnissaq taanna pingaaruteqartorujuuvoq. Aammalu naalliutigilaarsimallugu taamannak ilinniarnissaq. Aammalu puigoriartuleraluallarlugu. Taava paasilerpara sunaaffa aamma Aalborgimi kalaallit peqatigiiffeqartoq, taakkulu aamma ornittalerlugit, kalaallisullu oqaluttalerlugit. Kisianni tassa anaanagalu moralu kalaallisut oqaloqatigiittuaannarpugut. Tassa taamanikkut Danmarkimi nuukkatta oqaluffimmi tussiaqattaartuni ilannguppunga. Tassa taamanikkulli immaqa qamaniitilersimavara erinarsoqataasarneq. Ukiuni taakkunani ullumimut tikillugu atunngikkaluarlugu kisianni pingaaruteqartorujuusimavoq uannut aamma. Inuit allat naapillugit soqutigisaqatigiilluta. Pissarsiaqarnartorujuullunilu soorlu erinnat taalliat. Taavalu soorunalimi erinarsoriaatsit suunukua ingerlanneqartut. Aavakkut eqqaassagukkit uagut taamanikkut 2000-ikkunni aallartisarnerani allaanerulaartumik saqqummiisaratta erinai taallaalu allanngortinngilluinnaqqissaarlugit. Kisianni amerlanerit tusarnaartut kalaaliunnginnamik taamaattumik versikkaat sualummik atorniaraangatsigit soqutigineqarsalaarlugu atortarpagut sinilissammata ukua ilaa kalaallisut oqalunniajortut. Aavaamiitarputit taanna qanga aallartippa? Aavaakkunni aallartippunga 99-imi. Taava siulittaasunngorpunga 60-imi. Ukiullu katillugit qulaaluat siulittaasuullugu. Massakkut allamik formandeqarput. Uangalu peqatigiiffilerineq allamut ingerlariaqqinnikuulluni tassa Kalaallit Illuutaani peqatigiiffiit sinnerlugit tassani imaattoq siulersuisuni ilaasortaallugu. Carstenip taalliai erinniaallu 20-t missaanniittut saqqummernikuupput. Juullisiutinillu pingasunik aamma taalliorlunilu erinniornikuulluni. Taallioriaatsinilu ima oqaluttuaraa. Imanna piffissaq annertuumik atugaqarneq ajorpunga. Imanna eqqarsaatikka naalliutsillugit ujartuineq ajorpunga. Taamaattumik takkuttoqaraangat allattarpakka taavalu ilaatigut imaassinnaavoq ukiorparujuit aatsaat qaangiukkaangata ingerlateqqittarlugit. Soorlu una taalliaralu erinniara uanga juullip pigivara aamma ukiut marlungajassuit ingerlaneranni taallaa sananiarsarisimavara. Aamma rim naggateqatigiissaarneq. Naggateqatigiissaarnik misilikkusuttarsimavara nalunnginnakku kalaallisut taamanna suliniarneq piuminaatsuusoq. Taavalu uanga saniatigut ila oqarluttuullunga kalaallisut. Taava tassani imaattoq sorsunnarsimavoq oqaatsit eqqortut nassaarinissaat. Kisianni tassa iluatsippoq. Taanna tussiusiora oqarsinnaavunga erinarsoqatigiit kalaallit arlalippassuit atornikuuaat. Iitakkullu, Iitaagaluaq Heinrich taavalu Kuno Berthelsenilu aamma immiuppaat. Aavaakkut aamma immiunnikuuaat. Taamaattumik tulluusimaarutigisinnaavara atorneqartarmat. Taama uani pingaaruteqarmat taanna tussiut. Tassa anaanaga muuri ilisaammat, Ajaara, Katta, uangalu Haderslev oqaluffissaarsuani Domkirken, anaanama ikinngutiginerpaasaata ilaat ilisaammat erinarsornikuullugu. Kisianni ulloq manna ullumikkut atorsinnaanngilara uanga. Erinarsorsinnaanngilara, allat erinarsortartussaavaat, sapilernikuuara atornissaa. Carsten aperaara peqatigiiffilerineq sooq soqutigineraa. Immaqa saqisutut sulineraaninngaanniit taanna aallartippoq, tassa inunnik sullissinissaq. Uanga eqqarsarnaq ajorpunga siulersuisuniittuulluni tassaagami tassa naalagarsuit oqartussat, kisianni piareersaanerit, naammassisaqarusunnerit, inuillu assigiinngitsorpassuit piumasaat periusii tunniukkusullugit tigorusullugillu. Taamaattumik immaqa assersuunneqalaarsinnaagunarpoq immaqa taamani saqisuulluni inunnik nuannaartitsiniarneq, taanna taamanersuarluni uanniilersimavoq. Qujarusuppunga inuppassuit peqatigiiffilerinerma nalaani, suliffinni. Taavalu saniatigut sunngiffinni nalaattakkakka ilassilluarneqartarmata. Aamma siunissami nukinik tunisisartorujuupput. Ajunngisaarfigitittarnersuit tamakkua assut qujamasunnarpoq.